Who does that? Mama no be mama. You should be ma. Because you do well, we not see money me. Iju we me here at here bonaizi. Let it betty your talk. The social media ya no le. I don't know. Enogie wey dey talk, him mama when the social media president take police arrest am, he no know as e take take pain am. No go talk of the come mess him mama up. No man now, we help am finish, say no beg us more. Everybody wey support you, Agbo, ya me you. Okay, na dem go use their hand bury their Yeah. pikin. Because we all dey be mother. Dem must carry Sharon go Nigeria. If e dey fear, make dem no give Sharon cutlass for coffin. Make e take dey kill who kill am. Maybe na him make am dey fear. Yes. Wọ́n ní fi dìbà. Na him make dem dey Wọ́n ní dìbà. Yẹn wọ ọ̀dùn wa yẹn á sùn mí. Carry am go am the thing pain am. Native things. Dem go do native things for am. Give am, Abọ́ni. give am cutlass. Sharon ya gbọ́dọ̀ mọ̀ gbẹ́. Give am make e chop am, make e carry dey go. Make e chop am go kill am. Abeg, my Yoruba hammer. God bless you. You say this is the jealous, they always celebrate Sharon mom. No be only that one, oh. Iya wa mo Sharon your turn, iwa go gist to wa. Yo. Another thing, jealousy. Do you know they never even bury Sharon? Izzy be don go thief that thing. Ya time wa wa bury Sharon ni do time wa. Oji mo na come see something. I dey turn your way. Monica go and bring proof. Monica go and bring. You go go drink water for palace. You. Hello, mama. Hello, Yaki. Una good evening. Good evening, ma. Yaki, abi I fit contribute to you. Yes, you fit contribute. You know say if they talk of this matter well, Ewi, Sharon never die when Ewi use am dey sing. You know when somebody dey coma, they dey between life and death. Yes. And the people encourage them, they show them love, they talk to them, they beg them. The person will now, the person might come back. Ije enye ya ya sagi ne coma. Enye snake. Oya sagi ne coma. Ose ọmọ na yọrí. Now, Ewi, water wey area no where, Ose ne Lizzy na seti no na ni zi na eti lue. Emi na vio na ve vio ni me na wi e o. E o. Ami je mure 20 years ago, we je ọma gie ma, will you shut up? You people should think about that. Why, what if you're Why are you not afraid? What said you are not predicting and then roots? Why are you guys fighting? You are synergy. And you have to from episode 1 to episode 9. Wa share video now. Wa share video now. There's no place. Why are you fighting the fight that has no foundation, that has no many point? Igbina rua o, igbina rua o na hini, igbina rua o. Enogie wi easy, igbina rua o wa. Is it by force? Easy. I advise you, you no wan take. I dey advise you, Easy Omoruyi, Uma Onuriye. Come see am, they don dey disgust you. Yes, one agbo eni. I don't get friend like this Lizzie before. When does the Sharon jealousy, no? I have had a friend. I make a friend with this girl for 13 years. Ona ya have of that for 2000 baby name for wetin he appear. Best friend. When your party was close as so. She'll be able to provide me. She know my But he now called my Your brother wants to marry. He's going to get married to a woman that has I got very sharp. You understand? Yes. I mean, I have no hope. But my husband was saying, what if most is telling him is different from what he is hearing. And we got married. 1 month after our marriage, I got pregnant. Portugal. He lied to Sharon when Sharon was alive. Izzy was putting herself in the position of Sharon. Obaseki. He never loved her. He never loved her. When you we Sharon Gajiku, you ain't ever want to move forward back lele Sharon. Exactly. When you for still not Sharon Gajiku, you ain't ever na twins. Izzy gi wa like that be Sharon no wa kule mo ya kwa. You not do here, eba wati. Emi go ya de lesi, emi go ya de batagbo. Eseti lele Sharon we be bafo. She had, she had. Mo ya se we bo ma emi e bo no mu go de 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 ke ke na. So kwi ni biele ka idare no mu o. She was never. Egwi agwere gbe tie bo mi ya do rubbish we kwere kwere ya do gbegbi ju e because a secret is you a wrong bo. E do gbegbi ju e when they we gbere gbe tie bo mi because this fight now, the fight is not anything else again. It's anytime you talk wetin no correct, you lie on me, I debunk am. Egwi you come say na make come fight me. Na your mama. Because we all dey be mother. Dem must carry Sharon go Nigeria. Izzy dey fear, make dem no give Sharon for glass for coffin. Make e say dey kill. Make come fight me. Na your mama. Network em come. No. Na your mama. Never too late. Amen. So you come Monica, dey cry Monica, everything wey dey happen. Now they dey cry say you no send Monica message. Monica, listen. You no know when person give you 100% contract. You come reach there, the person wey say make you kpai, you no go kpai the person. And this one wey say make you go kpai, he don already give you everything, proof and evidence of go kpai am. And na him wan go report to police like una so. You never hear ya. Ya na post. My people. So mo do. Come fight me. Na your mama na come answer. Easy mama dey feel for anybody. If Enoge mama bring somebody wey be 13 years old come abroad, make dem come vandalize am. Their sister, a blood sister come abroad, 13 years, make dem come vandalize am. Eh? How you go take feel for Mama Sharon? You no feel for am. You no go feel for am now. Because you get am for body. You no understand? If he mama, he love the mama, him mama no love another person pikin. You see the way they play? Enoge love him mama, but Enoge mama no love another person pikin. Or you no know Enoge, Enoge no love, he no love Sharon, no love Sharon mama. All those wey they do na to package the page. You understand? Exactly. Easy, easy. No, no, economic surge. Ulawa, because when we had to debunk, when you know where you confess, when you ready, all the video you have seen, episode 1, episode 2, 3, 4, especially that episode 8. It is. What any sense? You know, any sense? Can you imagine? Thank you. This is it. me u be di o. Ah, o ye me no gba mu me pepe pepe. We ma beg ni no. Eni aya ko Sharon ya yi yo ko. Ya na mo ku do. You understand? Eni yero toto eni me beg me ku enter. Ma understand? E ku enter. Yes, Mama, busy. Tori obo ye bo we den we ya ba e mo te be koma. We ma we ni ba ni. Okay. Between you with her, we dey make. It dey die. Do we ma mu e tete, do we ma mu e yin. Wow. Ya love ya we do ha no we. We na de. We. Oh. Because if you are not there, we back our time. Enye ya ya side in the bed. You know, say this is not the word. Yeah, one way. You matter now. This is Ulawa. Why can't you hear any of the Yasuo? Understand? Ulawa. Ukedo ari episode 1. Gwa ba ye, gwa isari ye. De gwa ba na ye. Sa gba no egi, gwa ba receive, gba ma bi si no mo ko. Mo ko. Sa we pe ni yo tu wa yo we tu ake. We ka tu ono na ni. O ma ra kan. Enu wa pe yo to na ni ano wa, we ka bere e ni. Are you there? Wa ebere ene, ke wa kpoli ma no ne social media. Wa ge di ma answer, we abi ma answer, we ge ni improve in la na you go to go to go. Are you get? Wa wa me do am you go go. Tege. If you enter your house. This is why I God bless you, Mama. Easy. This one is not a threat to omo na BS him. Bet. Igwa lo ja, 'cause ijo ja no one. Ike jo ja no ma kwere kwere. Why in woman you deserve it? 'Cause e na so they deserve oja. But they do like say, "Ah, I be your man, I be your man," but they go they do a new work. Easy. Everybody see and see say, I just dey always tell them say, "Egbo can't wait." Because the things wey you dey do, because the things wey I don hear from your mouth, from your mouth, motherfucker. Easy, easy. Were you shouting when Sharon newly die? They shout, they vano, try to convince people of Mama Sharon. Did you do it? Yes or no? Did you do it? Ni ya me ya mwe bojo basona. We do ma we. Do who we ni gwanjo a. Ni gwanjo we awo we bo don mi awo gi me be dia. Egbe ma kun we we ga vie mu wa. Okay. So easy, you will see that I always say Egbokanwe because now victim dey fair accuse people. That is for sure. Yeah. See the way she take accuse Mama Sharon of everything. Because she and her no go climb. Even if I no talk and say 100% na you kill am because I no know. But see everything wey me don see. I wish Sharon na person wey dem go hold him neck down. Dem for detain you. But I give me na wahin be because of some men dey we no go. Spiritual waya gbe. Wa no gbe. Spiritual waya gbe. Imagine one other boy are you hospital. Wa yi ke hian le tore wa na suwa gboto wa ma ge wa no pare. Ogi de la coma o ma egu wa na anasi with this dirty boy. Say he don die. Asaboro na so avie. Ina we wa avie ba. Why do you want to confirm something? If he die, he no go come out. No be after 1 week he come die. After I quarrel those things. Him mama don come in for there. Because it's just wrong. It's not about somebody call you, somebody no call you, you hear from family or not. It's just wrong. You say person die since 3 days, now you dey look for the information wey dem say e don die. You dey come cry and people say, You don hear the information. You say you never hear, but dem dey hide am. Or na, you dey quarrel why dem go hide am? And the man who anyone wey get any awo na ya aba san to say me. He never die that time. When una dey cry, dey confirm say people dey hide am. But on my ewu, begeni. 1 week after, before finally confirmed dead, Izzy was there, no do anything. O sit down. Izzy, anytime me and you get similitude on social media for this matter, because na this matter now, na you take dey turn trouble for my neck so. But na my work, egbe mu, wani to go hian gbe mu, e ma le na Izzy. No to ge. No gele a vie, no gele a chat, wo wa no ma vie ne Sharon, ne gbe kan, no na te bully je. Amen. No ma kwe yo from day one. Eme ne Sharon e ti gbe me, eme Sharon ga gbuwe. No te o no ya gbije. Ah. Izzy. Te gu e bon. Hello, mama. My dear. Ma. What is What a J. Okay, may I sign in? Okay, let me sign in by myself. Okay. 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 Mona, wait, make I sign into Baby Vela, me I for take block the person since he had time I no dey hear word. Eh? But no. Izzy. If this useless boy, we come out again. Good evening, Divine. Dragging of whatever, because we were told it. So I dey tell you, why you deny? Because you want outside sense, but you no be sent for inside house. That one, God know. Let me go your mind, see. Na outside sense, na you outside sense. Best friend for outside, na you be. How you doing? You wey fit lie to your own friend. Yeah. You no go Portugal, you say you travel. Olokun. Even when you say, "Ah, I wish I knew, I would have not traveled." You would have said, "I wish I knew, I would have not lied to you." You didn't travel. You lied to her because you were already angry of her. As if that is not enough. You never told everybody that she have problem with her baby papa. Oh. But you told everybody she have problem with her mother. How many years ago problem? If you already blocked that one sef. Yo, yeah, they could block it, okay. It's blocked. Shefu is blocked. It's gone. They ask you now, they can envision you, they go talk about 2 years matter. Why you not talk say before he die, na dem dey quarrel? But you, before he die, na you no go Portugal, you say you go Portugal. Wetin make lie to your friend? No, we have this thing, I can't know when no matter. Hello, mama. Okay. Hello. Eh? Now my people agree to now better style. Okay. Okay. Wa tora dia. Wait a second. Any Wednesday. Okay. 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 My lovely people. So, wa go make me, we omeke ni onu wa mi ebo. Omeke no na ta we ije Sharon. Ege ne, the time wey Izzy dey buy house for your pikin, where you dey? Mama Sharon need to hear am. Because no be Izzy buy house for Sharon. Izzy wan call, but e no dey. Then me on ye gwin. Egwino, ye, where you spend out to defend you and insult me, I shall be insulting your mother. You know why? Let me issue a bien now, bien now. Let me issue a bien now, bien now. Why? Issue a heje, me heje. Me ni Jesu ama no ka mo bi me fa. So me ti every no ho ho a no bi omo no na nya no we jo ada we social media. E ti to ale gbogbo ti e bo ni me. No heje de ni ju we heje de ni Jesu. Igba bu ju ade. Ewe agume gwan du we. No me se level e ma mi ju we. Ya gu ju we gwan no se level mi. Wa. Iju we vi wa de we bo me na biri me we de we bo. Okay. Then iju we koku we una do se no ya mi boyfriend. Eri me we koke na o no wo wa we na. One more insult from every to me. I shall give it to your mother. Overdose. I shall bring your mother. God bless you. As a dise oni heje. Happy 90 years birthday to my dad. So Iyabo, more na listen to wetin we talk because say the fact for easy. O, iwe na are any problem. Una we yo bonya to ani we mwe. Back to sender to you. Iwe are de wa da iwe are su. Wa gbese yo e. A gbese ju e. Ewe. Aso. We. Moku. Loku gbowe. Bobo lewe gbe. Ewe. O, wetin concern this GoFundMe? O, ngbe gba wa. E GoFundMe na, o ya o, e ya o. O bo wa ye. Ọmọ wa ye nu wo wa wa gbọ. Ẹkọ bẹ tutu, ìwọ bọ wọ ye. Kitchen presenter, o bọ wọ ye. Uda, òun dànù gba bẹ ẹ wù. Why are you paying? Baba wo mẹrẹ lẹ ko. Why are you stream laughing me? When man wey no get we, he has nothing to say. If wetin we dey tell una, get me the matter. Mugwa, get balugwa. Wa ina so e nu zaga nu sungu. Wa ina so e. Go better, Monica Atuari. You go leave your pikin when he need you most. Aso gbese yo, ava gbese yo. Wa we your boy and pikin amo we yi. Then. Wa do we go for me. Richard Osagie Ayabo. Benu ya lunu we na na hia se ne iwe mu we. Benu wa ta no hia se ne iwe mu we. Richard Osagie Ayabo. Iju e hia yo bo geke na mu we fuaji. O hia yo bo geke na mu we fuaji. O be yo bo geke na mu je ya fuaji. Iju we agara kun ya o. Ku gbe ke mo nu we biele. Iju e hia yo bo he ya ya mo. Iwinere no ga gbue, iba bo aya kere. Uwinye sharo ga to gbue, sharo ga to, o ga tie we mu be imi. E sharo fi aja we fi imi no ga gbon. Uwu wa. E onye kunu we nu pupe, nu pupe she, aga pupe kio wa we. Useless boy ni boy mu gene pe kan we. Why you paying? Why you pay? Because Izzy don't want from GoFundMe to go, but he's going. He don't want donation to go, but he's going. Back to sender to you. Because now you don't drink kind kind, and you dey tear break kind kind. Back to sender to you. Iju we, o yo bo geke na mu wa ya ji, awa awa gun ho wa. O yo bo geke na mu we, yo bo geke na mu we, yo bo geke na mu e, ka, ene, nu biele, me, mi ame, nu biele, o yo bo geke na vie ya kwaji. Wa ho wa wa gun. E popo yeke, you dey see your Osuona. E go dey talk wetin pass am wey you know say na the head of your children dem go dey return am to. Ewobi. You go dey look am, wa, who year is 60, 70? Da, usenu mu ge shano, e mu gwe we gbe wa so na, tu ki asu mu bai. O agele ga ele ya gbina no ma, a we ama ike, we ama. No ma ta mi ye ni ye. Ma ta mi ye, e ni ye we, e ni ye ma ma. We ta mi ma. Na le topic of it. We ta mi ma ni ye, one of the list yo. He wan tell us wetin Mama Sharon do. No, na the list yo, if ya gboni you get, make una know say this one don already die for ya gbon ne no ho ho a. Agbete sunbele ni no no ye ye de ni dan e. Wa ho ho a. Enu fie jo ma no wu ba ne. U ma win ni. U no na te mi e we. Ama we donation. Oh, ma si ayi si ayi si si de kui. Ayi si. Eko bete igba igba lo we ba. No, yet me point me. Ko bete, why are you pained? Tini gbe ba lo we ba nuzara. Tini gbe ba lo we ba. Tell me if what you are saying is good, how would that finish with that? Yeah, bole. Egbe ma yo we. That one I want to say, Sharon no go let you rest. Because Sharon Ricky no you really, she's not happy. She's not happy with the way you are get that shit. Hey! Ebe na kwe nwe. Oko me ya gboni ni uge mo na ko ye o. Egwi Anisi. They be want make I join the big mama Sharon. I get right to say no. I no see anywhere Mama Sharon for do evil, for do bad thing wey no be good mother to his children. I no see am. 20 years ago, when you don bring Sharon come abroad, Sharon say no do free ayu. Or say no so you wagbon, say no make a decision in life for where which she did. For her, it was good. It was good, but she go make bad friend wey dey cry for her house. She for her present or bad friend. Oyibo favour and use am take buy her. Oko na wa dey. Since wey buy her, na him friend turn to evil, start to dey gossip. Wey be say if friend no go Portugal, he tell him friend say he dey go Portugal. He come outside, come lie to everybody. Liar. Owe ye to me. Then they get it. No see, no na tabu je Portugal, no mama je Portugal, ba be you. Mo wa go ta me Sharon, mo wa be Portugal, na ma mi wa ga, mo wa be Italy. Were fleece boss to Roma, wa ya we ki dare. Eso mo boy ni tala wo me ma soto. E boy no ma gbe sa yu. E te ya ye gbugbugbu ya mi. Me Roma. Ma to we. Snap. Wa sun wa. Wene wene pagara ke la la video. We we ya we wa. Uwe fanja, uwe fanja we wa temere. Uwe vela we. But we, you know say na kpuku yeke to talk, you know say e dey smell, na you talk am. Eh? Wa ke wa tie ko we kpuku yeke. This sound dey swear the major. Wa we fa we eri obi me. Kpuku yeke we dey your way. Huh? Wa ke wa tie ko we no we ya no we we kpuku yeke no we ya. We me you we me the ex-boyfriend me we here. We ma mi we no we ya. Ebe nu na dia kon di shwe no ga we ya keke wo ke kpuku yeke. We ya. We me yo gi me mo bia we mo bia we me. We reach wo we ya. We reach jo na ya gbasha mo with the down sa. Oh we ya. We ya picha. Na your mama toto na. We reach we keke we we kpuku yeke. We fashion. We wear slipper. We wear, oh, yeah, yeah, yeah. Oh, we love it. Oh, we, what kind wear we kpuku yeke? And then you say style tag. Hello there. Hello. Hello, mama. You be my yearly back to sender. No, when you don't see on us, on that tell me, we are not gonna pass. Eno ke to we we are. Oh. Ite we ni jemi. Akọ eke ye eno ke so bu. Okay. Eno ba fofo de kwa me tele be o bi bia. Ana ba be bo bia, abe bo so bia the summer ni na na the bia wo be bo se bia ayo bo. Eno ke bia si ya, eno ke bi bia. Eno ke ma le na pa ka ni je kwe. Ka ni je kwe ke yo bia le ni. Eno we ya kwe kwa be pa ko. Unu eni. Eno ke ma ba we tu se. Okay. Jesus. Kama no ke ma ba ba bia. E party, e party ne yo ko bi de to de de. Ona te kwe bi ba. Eno ke ma ya ga yo ko kwi we. Eno ke la wa. Ya na yo ko kwi we. Eno ke bia. Eno ke kwi, I'm telling you the truth. Inya ya wa kai. Eno ke kwi bia ko e wa ko e. Omo ke na de ga ni bi ya. When they quarrel, e go father wife. Na so e talk am. Na tie mortuary. Omeke ni gwe ni ma hu bo, omeke na hu bo. Okay, okay, okay. Okay, mami. Kekere. Oh, yeah. If you want just tell people, Toto dey smell for outside, talk am. 'Cause since when me marry, my husband never ever come curse me for social media. Now you don tell your wife, so who we know we are. You won't even do pay, why you don't pay? Imwe vela woye. Marry peace vera. Mo ve ze wu marry peace with that video. Ige you wa so ke wu ikona. Wu ni peace ke wu. Ba ni peace ni wu. I mean, no ta. Ba ni peace ni wa wu ya. Wa wu ya. Wu ya zu wa we. Ba bo ya la we pe. Except we Sharon, we Sharon, okay. Oh, ma. Yeah. Phone ni gbe ara o. O mi wa ya fe no tini ni. O. Èmi ẹ Sharon, we Sharon, okay, mama. Egbe ho. We. We. Ihu we mi ame. Any pictures ni ta. Ihu we mi ame. E wa wa na. Mama e. Ihu we mi ame. E wa wa na. We ma e. Ihu we mi ame. We. Ba ta ya se. Sa ba e no ko ni wu we mi ame. We are take because Ijere, thank God say Patience is not for put. Patience is ọdọ mwe ticket ọdẹ ladia. Ọdọ mwe ticket ọdẹ ladia. Ọdọ mwe ma we ne ko bete. No ma ye vacation de de ne de. Ije, na there they come follow come out o. I think say Patience is wan use am take do episode 10. E do 9 today, tomorrow 10. If you say you no go show me, Ije, na easy, you wey dey block everywhere where you dey go. You no block Portugal. Hey, easy go Nigeria, he block am. Easy go Roma, he block am. Easy go Padova, he block am. Easy go Torino, he block am. Easy go Portugal. He say he no go block am because of Monica. Easy. You wey dey block when Akobe go come. You go block when Innocent dey come, Flex dey come. You wey dey block them from us here to down. You wey block Simini. Easy no come block Portugal. Wa dey Iguodala. Wa dey efa. Efa like say egbe. Easy. We no block the supermarket. We no dey block the Johnny Portugal. Hey, That one na Portugal, Portugal, Sharon. Don't want say no say you talk. Una know why? We be don go ask Easy. Say, "Easy, you share the cash out. Bring ticket come out. Bring, e no fit use shame catch me. If you bring that one come out, another shame go catch am." Easy no. Na just social media, while I talk, and then I force you, why would it continue? Easy no. E no. Where you get in vacation, oh, you man you. But we man I don't think okay, we on when we. Meaning not bring any matter. Hey, every when wa turn upside down, be by an area that boy I wa turn. Awo ye wa. Jejuwa, we no ka Jejuwa. Awo ye wa. Ona e ye ba e ugwu be mi amo na ya ha. Wa e ma ta u fie we ye. E ugwu be mi amo ni. Ige ye ye beast. You are crazy. Awo ye wa, we no. Na wow. Easy wey dey blog enter bus, blog enter train. Easy no come blog enter flight. Ooh. Wow. For you, you are a liar. Woo. A liar from the pit of hell. Mugu. Ozuo. E pain you. You no see all you analyze. Let Sharon bury first. Yeah. Aye, so your mama leave you now. Also now, who are the no na no man ma we. That's why you don't know the feeling of a mother and a child. The feeling of a mother and a child. Maybe that's why you don't know. See, the feeling of a mother and a child. Get us. Oh, Zara, who know you? Iyomo o, no the hospital. Amare, nonsense. Very, very good. Bound to show you love. Wa Zara, wa gun. Wa so. Wa o, wa wa gun. Na wa bua. Isakma, Isakma na nwere you o. Oge gbe wa gun. Osuo. You think say Patience is na person wey you fit manipulate. You wey talk say person give you something for contract. Woman make it defend the, woman make it defend the. You say they come tell you another one. You go, wo me where? Because since he say I be liar, me one also know. Are you a liar or a truth, sir? Why are you a liar or a truth, sir? Because na then me go know. Are you a liar or a truth, sir? Is it, did you go to Portugal? Ni me ke na ya hen we, yes. O ma mo gele dey honest. E o gele hin. Easy. Prove it now. Maybe say, okay, you wan follow fight. Are you a liar or a truther? Easy. Because you shall don bury. Ah, yeah, where yeah. But for this one, where you come and say, as you be, and you be, you know the shame. Easy, prove and say you were a true friend, that you did not tell the same channel of going to Portugal. Meanwhile, you and your mother, when I let you go, you came to social media and say, oh, deceiving everybody. Divine make aware of Mama Kevin, my cute son, dey pay bride price. Dey pay bride price soon. We dey come marry your beautiful daughter. Hey, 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 Why I pay? Why I pay? The community chairman wa baro obi eh. At least we hear it well. One keke na pay. You accuse the patience. Wait, let me say. Say patience. Very close to this. Oh, wow. You know, Because woman, we are judge. No African mother go reach all this useless Ebek mortuary. On the go better yana. Awe de de no refika kat ni no misi ya wuya. Wow. Ni o wa. Wọ́n ní wá latest in Go reach this Eko better so cannot bear it. Say any of pikin go dey hospital. Your friend born you travel. Your friend born you travel. No, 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 no. Eko better. Yeah, na, yeah, yeah, yeah. I just pressure. Oh, only what the one you will have been. Mama Joe. Yeah, go put it. We no see any body na tea na, eh. No, when I think when I be no be. Because no be if I yan. You understand? Iya ko ke no be me. Huh? Huh? Say yeah. Okay. Say you hear, man. Hey, you know say the be an I think na be no be because iya ka ko ke no be. Keep chatting like this. Oye, no bother me. I feel like a big. Ogun yẹn lọ wá kẹrin, Ogun yẹn lọ wá lóya. Ogun yẹn lọ wá kẹrin, Ogun yẹn lọ wá lóya for Edogi. Or you go finish Edogi. No. Awo yẹn wa. Awo yẹn wa. Awo yẹn wa. Awo yẹn wa igbe yan. No. Babola ye go get this bubu. Okay, what are you happy? What are you happy spoil? Oh, wow. Oh. You sleeping? Are you enjoying this saga? You enjoy the saga, abi? Ijo. Wetin no go down bono me nwa. The saga na tell this in a few days now. If you want to pick up one, we broke us because I know a luxury marriage no win. Because when I was growing up, and I go to work saga. Ah, why saga na ya kan tin ki marriage. They no give me result of marriage. When I wa gbere kan gbo kan o wa. Only we do bring you well. Well said, sorry. God bless you, Mama. Ozua. What's your name? Okay, no, we are. No, we are sister. The video don go. Please, no, no, no worry. Tomorrow, I go check that place. I want that word. Wait, there is a word. He was live when they tell me say he dey swear for himself. As I don reach there, that was the word. He say, "Iye Sharon." Izi do wa de ovi we ne, ene no wa hu ya la. Wo pa yo wa ni re, o wa ni, okeke na gbon e. Emi ni si gbije Sharon ba. Eni o be, e wo wa ni. Hello. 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 Hello, hello, Mama. I dey hear you. Lower the one you are hearing from. Okay. Yeah, I dey live. Bota J. Ma wa. Okay. Okay. So, ni wa ni wa ti we pa. Ya wa ko we we. Ase no ne, ni je Sharon. Oh. Ima ni Sharon. Ima Sharon. Ma de o we, yes. Ni be wa de to ni e wo na be de kere wo na first stage. Okay. Agbe de kere wo. Ayo ni pa ma ta wa wo. Okay. Okay. That be father. I dey see me now, the man down here. You know why you wahala get this type of man? What they really like? Okay, no bere obi ye mana. Iya we family or be dege e Sharon to boy. E Sharon to boy o na mu yen ju wa. Iya ma me mi ya ne. Very soon. Eriose no wu to boy ya boy o wo ni ma ri o. Ewe yore. I can 100 by 100 with. Oh, yeah, that was 6 years ago. Yeah. Amen. Oh, God. Nah, we go back. We go back. Iye no, iye. Iye no, iye no. Why you want that? That penny me was. I never see my sister being my brother Sophia. Sophia. Abi agbon ni to ye ewu. Yeah, me look at me social media now. Amen. Nothing person no go see for this social media. Nothing. Person wey people suppose to dey hold, aga die ji, aga console, aga gba me wen, aga give gbere life, hey baba. No, no give, you see. Amen, you see. Just imagine say person like me no dey this social media. Amen. Person like Monica no dey this social media. E no get and this squad, they go just dey be this one like that. Only you want to work by media. Amen. Iyo. Wow. Iyo. Oh, oh, you need. Amen. Amen. Wese ye, wese mami. Hello. Hello, caller. You are blessed. We are blessed. Amen. Waya wese. Amen. I beg, I fit use Ogun. That way, yeah. For the children, the night they no secure for wa o, omo nu for wa o, the buy kenge wa jana o. Awo, that was her plan to decorate the house, to divide it, to do this, to do demarcation. Ina dey work agbamu ever ta. We bo, we kan, we kan. That house, all be sharoba. A person, my God, una mudia, you stood. You stood for all of us. Not only for the dead, you stood for the living. Yes, it's the truth. Eh? I don't know why they no reason am like that. God forbid. Very simple matter. Siekegbe o. Talking your regrets. I never see anything. My ear go see it. Block. God bless you. I never gonna book this. Amen. God bless you. Waya wa wesi o. My people, I go bring am come tomorrow. Waya wesi o. Use this one take do your for you. Where I see. Oh, yeah, do you. See am. Eh? I don't know. Anyway, for you, where tite na gbon sha o. Ine wa mu weli aso that one me. What you want more here? Ime gogo. We are tell us wo ime gogo. Swear, I swear, I dey happy with. We have to get my. We are there now, Vela I dey, eh? Okay. So I can play video. All right. And we come hear wetin another person. Enogie, Enogie. Where e be say Ovimere Komao and Sharon don kpai, how e take look the same? Honorable Komao, see ewu ne, my brother. I see the video wey you do. You still dey try to look relevant. In this case, as far you continue dragging Mama Sharon, you will never be relevant, my brother. Umeti drag Ijomo, no lose over here. No one dey by word bestie. Awa. You are not making sense, my brother. I saw that you do a video not quite long ago saying that Izzy defend you. Mama Sharon, you say Mama Sharon talk say, "Oh, we let her come out, wala wo wo, na beg me, na help me pray oh. My pikin dey come out for inside a restaurant." You not talk say my pikin don kpai oh. You not talk like that. Now you do breaking news say Sharon don kpai. One way breaking news you want go. Umata wore koma. They two time wore koma. Uka we video na yi se kai wu. Uke do wore gbe do confirm. Ige koma. All lie, eto wu. So make it make sense. All of you guys that are still trying to be relevant, trying to be catching wish, omo no google ne. Oyibo people go kpai, nobody go hold anybody. And wetin I want make una do, make una go do autopsy. Before una bury Sharon, go and do autopsy. So that you guys go leave this mama make rest. What bestie? Go and meet the doctor to do autopsy for Sharon. What, Since una dey muda. Why ja muda, mu, why ye na na ya kare do? Omo dey BP gbe mi ya, for example. This Sharon case is awareness case o. You that is having headache, you are going to the hospital. Make sure you look for somebody to follow you. I dey turn you. You say, "I dey turn me, I wan go hospital." Go with somebody. Look for a friend. If you don't have a friend, look for a neighbor. Beg people, even if you are not friend with that person, just beg and say, "Abeg, I bin wan go hospital. I dey turn me, abeg, you go fit follow me." So that in case something like that wan happen, your friend go quick hold you, make you for no fall. Fall wey Sharon fall, na im cause problem for here wey be say she dey enter coma. If to say somebody dey inside that room with am, when im mama hold somebody, hold the baby for house, somebody follow Sharon go hospital, and she wan go piss, wan go piss for bottle wey doctor give am. The person go for follow her enter. And maybe she was very okay, na im make the doctor even allow her to enter. And you know, if anybody did not follow you to the room, did not follow you to the bedroom where to take the piss, beg one of the doctors say, "Por favor, puedo ayudar, acompáñame, por favor, no me encuentro mucho bien, and my eyes is turning me. Please, can you go?" You hear wetin somebody write? He say, "Iyeki, Izzy dey cry for house and dey cry say, 'Iye, give me kiere, ije Sharon ga gbiyan je kiere ni yawo.'" E kiere, kiere, e wetin, e nene kiere ni ya ga mi gogo. Eh? E we yan lele kiere ni ya, iya ga mi gogo. Na wa mu relationship e ma ria, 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 ria. Or sit down. Bad friend go follow you, dey do bad thing. So, so people husband. If no be people relationship, I mean, ya na mama sha. Waya wa we say, una do well, my people, my fellow Aproko people. Abota o, wa baby nenge kare. Amarine, social media wahala. Hmm? Akopakpa, agalakpa. Edo we ne mu yo gu aya se iku. Awe na mu ko ke dobi. Eho neme. Ikian neme. Abi? No, eho neme, o le lo imi ladin. Abi no, ikian neme, o le lo imi ladin, yes. Ikian neme, o le lo imi ladin. Eho neme, unwa finyagba. Yes. Ika kamizi, igo yo mo oyi, oyo ten. Ina izi omo. Gbe ni gbo ye gbe. Oyin, oge gbe no. Gbe gbe shift. Easy man ye. Easy ya okay. Obi e, e Daniel ge. Ago. No ke okokwore. E 10,000 naira gboa. Oya ko wi ege.